Elifbeniñ terkibi, tertibi ve ariflerniñ adları aşağıda ketirile. Demek, baqıñız, mıtlaqa bu şeyge siziñ diqqatıñıznı celp etem, çünki ariflerniñ adlarını siz er yerde tapıp tapıp olamazsıñız. Demek, A, B, C, Ç, D, E, F, G, Ğ, H, I, İ, C, K, Q, L, M, N, Ñ, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Mına böyle adlar, bularnı siz özüñizge mıtlaqa qayd etiñiz, çünki soñ problema çıqa, bazıda ariflerni bileler, elifbeni bileler, amma elifbeniñ adlarını bilmeyler. Yazıp alacaqsızmı bularnı? Yazıp alacaqsız. Demek, yazıp alıñız. Buyurıñız. T, G, Ğ, H, P, İ, J, K. Demek, mına bu harflerni yazıp alıñız. Olğanıñıznen, bitirgeniñiznen aytırsız. Yazıp alğanıñıznen aytırsız. E, bu yañı Qurultay tarafından onı adlarını yazıp alalar endi, yani ariflerniñ adlarını. Bu ne arifi tüşüngen edim, yani şimdi misal biz internette ne qadar qırımtatarca yazamız da, ne arifniñ klaviaturasında yoq olğanını onı aytsız soñra. Simvolda tapamız, tek simvolda tapıp, demek, qoşa bilemiz onı. Oldumı, qızlar? Bitirdiñiz, e? Demek, devam etemiz. Aydı, bekleyin, bekleyin. Bunı men sizge fleşkalarıñızğa da ata bilem, bazı bir şeylerni, onıñ içün vaqıt coymayıq. Oldı, ya? Bugünki dersimizde men, demek, kirill elifbesinde berilgen ariflerni latin yazısına keçken soñ olarnı nasıl etip yazıda kösterecekmiz, onı siznen muzakere etmek ister edim. Demek, ebet, A arifinen sizde problema peyda olmaz. Yani A, baş, ana kibi, demek, sözün ortasında, sözün başında, sözün soñunda rastkelgen seslerdir. Bu sozuq ses, A sesi, ve kirill yazısında siz körgen misallerde böyle kösteremiz. Latin yazısına keçsek de, sizde problema yoq, Anen bağlı. A, ondan soñ B arfi, yani B arfi B sesini köstere qırımtatar tilinde, tutuq sesler arasına kire ve B ses, B sesi de sözüñ başında da rastkele bile, sözüñ ortasında da rastkele bile, onı da yazıluvında sizde problem yoqtır. Aynı öyle V arfini alsaq, V arfi V sesini köstere, Tutuq sestir bu, sözüñ başında, sözüñ soñunda, sözüñ ortasında rastkeline ve latin yazısına keçsek, onı da yazıluvında siz problema duymaysız. G arfi aynı öyledir, yani sözüñ başında, sözüñ ortasında ve sözüñ soñunda ki tutuq g sesini ifade etken ariftir ve latin yazısına keçsek, Onıñ işareti böyledir, büyük işareti kösterilgen, küçük işareti kösterilgen. sizde problema olmaz. Ğ, kirill yazısında eki işaretnen kösterilgen ğ arfi, ğ sesini ifade ete, tutuq ses. Bu ses de sözniñ bizde baş, qırımtatar tilinde sözniñ başında, sözniñ ortasında, sözniñ soñunda rastkelir. Ve bu ğ arifiniñ yazıluvı bu şekilde latin yazısına keçken soñ bu şekilde olacaq, büyük ve küçük arifni köresiñiz ve onıñ yazıluvında da problema yoq. Türklerde bu bu ne bar ğaliba, e? Ğ kösterile ve nede de, klaviaturada da bunı siz tapa bilesiñiz. D, demek, aynı sözniñ soñunda, ortasında ve başında rastkelinir, tutuq sesni kösterir ve latin yazısına keçkende siz köresiz büyük ve küçük arif böyle olur. Ayrıca mına bu y demek, qırımtatar tilinde y, kirill, qırımtatarlarnıñ kirill elifbesinde y arifi bardır. Bu arif, siz bilesiz, fonetikada nasıl sesler köstere. Y arfi, eger sözüñ başında kelse, em kirill, kirill deyik başta, kirill yazısınen, sözüñ başında kelse, biz deymiz ki, transkriptsiyada eki ses kösterilir. Amma mında bir, bir arif Şu eki sesni köstere. Nasıl seslerni? Y ve E sesini. Y ve E sesini. Endi baqayıq, latin yazısına keçsek. Latin yazısına keçsek, demek, bu kirill yazısında bir, bir ses, eki sesni köstergen bir arif endi eki işaretnen yazılır. Nasıl işaretlernen yazılır? Diqqat etiñiz. Qalem artqaç olsa, köresiz ki, mına daa qolaylığı latin yazısını bu yerde yer deymiz, yer. Siz nasıl sesler eşitesiz? Y ve e sesi. Amma yazıda bir işaret yazasız, bir işaret qullanasız. Latin yazısına kelsek, köresiz, yerine keldi er şey, e? Yer degende, mına siz aytqan, telâffuz etken y ve ondan soñ kelgen e sesidir. Oñaytlımı? Elbette, latin yazısı daa bu taraftan oñaytlıdır. Seviye kibi sözlerni alsaq, seviye sözünde, baqıñız, siz bizgemi? Keliñiz, buyurıñız. Daa birevler barmı? Seviye sözünde, eger bu sözni alsañız, köresiz, bu e, y arfi, y arfi em sözniñ ortasında, em sözniñ soñunda. Sözniñ ortasında seviye sözüni latince yazğanda, köresiz, E, ve soñunda kene de bu Y arifi eki sesni ifade etken ve bu eki sesniñ de işaretini köresiz, se, vi, ye şekilde yazılır. Ğayet, bu yerde Y arifi kirill yazısında nasıl seslerni ifade ete? Y ve E, çünki sozuqtan soñ kele ve eki sesni ifade ete, Eki sesni ifade ete eken, latin yazısına keçkende, biz eki sesniñ de özüniñ işaretlerini biz yazamız. Yani ğa-yet, köresiz, şeklinde. Aynı böyle, buña oşağan misal, Meryem. Meryem, demek, sözünde de biz eki y-ni köremiz, eki y arifini köremiz, bu kirill yazısınen, amma latin yazısına keçsek, endi başta bir bu yımşaqlıq işareti r-dan soñ, bu bu yerde ayırıcı da, daa doğrusı olur, ayırıcı işaret, çünki tutuqnen sozuqnı ayıra, e. Bu işaretni asıl da yazmaymız ve ekinci y arifi eki sesni köstere ve bu eki Sesni biz ayrı-ayrı işaretlernen latin yazısında yazamız. Añladıñız, e? Sualler peyda olmay, bu, bu yerde problema yoq. Amma bu y arifi, demek, bu yerde biz kördik. Esasen, mına biz sözniñ soñunda, sozuq sesten soñ kelse, sözniñ ortasında sozuq sesten soñ kelse, sözniñ ortasında ayrıcı işaretten soñ kelse, biz onı eki işaret kibi kösterecekmiz. Bunı añladıñız. Amma ye arifi, demek, tek latincege keçken soñ mıtlaqa eki işaretnen kösterilmez. Bazıda bir işaretnen kösterilir, ne vaqıt? Eger sözüñ ortasında olsa, ecanıñ ortasında, bet, sepet, bereket, mesele kibi sözlerde köresiz, mına bu yerde de sözüñ soñunda, soñunda, amma bu yerde ögünde sozuq ses de yoq, ayrıcı bir işaret de yoq, onıñ içün bet, sepet, bereket, mesele kibi. Köresiz, kiril yazısında bizde fonetikanı biz siznen talil etkende, baqqanda, ögrengende, demek ne dey edik? Y arfi eger sözüñ başında olsa, ecanıñ başında olsa, sozuq sesten soñ kelse ve ilâhre eki ses köstere. Biz onı ayta edik, ses köstergenini duya edik telâffuzda, amma yazıda bunı köstermey edi. Amma endi, demek, latin yazısına keçken soñ, onı, bu eki sesni de yazıda kösterecemiz raat-raat. Bu neni añladıñız? Devam etemiz. Aynı böyle yo arifi. Demek, latin, kiril yazısında yo arifi ne vaqıt, nasıl allarda qullanıla? Baqıñız, pek çoq böyle çeşit türlü neler, ses, bu arifniñ yeri bar. Birinciden, ebet, bu arif sözniñ başında qullanıla qırımtatar tilinde, meselâ, yol, yorğan kibi sözlerde. E, bu sözlerde kiril yazısınen biz bir işaret kösteremiz, amma qaç ses ifade ete kene de? Eki ses, e, yol degende y, o, yorğan degende de y, o. Kiril yazısında bu seslerni, eki sesni da, o ifade etken eki sesni köstermege bizde imkân yoq edi. Amma latin yazısına keçken soñ, diqqat etiñiz, yol, yorğan kibi şeklinde yazılır. Demek, ondan da ğayrı böyle bir qaide, baqıñız, alınma sözlerinde ecanıñ başında, alınma sözlerde ecanıñ başında sozuq seslerni ifadelegen harflerden soñ, ifadelegen ariflerden soñ. Meselâ, mına bu sözni alayıq, mumiyo sözü, bu alınma söz sayıla, Alınma söz ve bu yerde yo arifi sozuq sesten soñ kele. Baqıñız, sozuq sesten soñ kelse de, demek nasıl kösteremiz? Eki ses o ifade ete, bu eki sesni de ayrı-ayrı işaretlernen kösteremiz, y ve o işaretinen. Ve olmaq mümkün, meselâ, Sözniñ başında ög sıra öz sesini ifadelemek içün, mına yöneliş degende, yol ve yöneliş, bu yerde aynı yo arifi, farqı barmı olarnıñ arasında? Yol ve yöneliş. Yazıda yoq, amma aytılğanda. Aytılğanda nasıl farqı bar? Bu yerde bu eki ses, bu ses ekinci sözde biraz yımşaq aytılır. Bu ög sıra ö sesidir. Onıñ içün yöneliş kibi sözlerde endi köresiz, yö-ne-liş, o, y-dan soñ o degil de, ince onıñ çifti ö sesi yazılır. Añladıñız, e, farqını? Yani bu yerde diqqatlı oluñız, balalar. Demek, yo arfi em Ek, sözniñ başında em y, o seslerini, em de y, ö seslerini ifade ete ve kiril yaz, latin yazısına keçken soñ bunı biz dos-doğru qıynalmayıp, yani bir problemsiz köstere bilemiz. Añladıñız. Amma yo arifi tek sözniñ başında, soñunda degil de, söz ve ecalarnıñ ortasında da yazıla bile. Meselâ, dört. Söz, çöl, tögerek kibi. Köresiz, mında da problema nede? Bu arif yazıla ve o qalınmı, incemi olğanını biz kösterip olamaymız yazıda. Neticede bizde biraz yañlış telâffuzlar peyda ola. Keçken derste de men bunı añlatqan edim. Dört yerine saat dört oldı, bir söz aytayım yerine bir soz aytayım, çöl, tögerek kibi telâffuzlar peyda oldı. Şimdi latin yazısına keçken soñ, demek, problema, bu problema çezile bile. Yani biz, köresiz, dört, söz, çöl, tögerek şeklinde yazacaqmız. Bunı isteseñiz özüñizge qayd etiñiz. Misallerni. Sualler peyda olamı? Sualler peyda olsa, tartınmayıp sorañız, men toqtalarım da. Demek, yu arfi ve ye arfini muzakere ettik, ya? Yaz, latin yazısında nasıl kösterecekmiz? Devam etsem olurmı? J, baqıñız, asıl da J sesini köstergen J arfi qırımtatar tilinde pek siyrek qullanıla. O, qırımtatar tiline has ses degil desek de olacaq. Tek mına bu, ne deyim, taqlidiy sözlerde qullana bile ve alınma leksikada qullana bilemiz bu sesni ve o sesni köstergen arifni. Onıñ içün misaller olaraq ju-ju, siz bilesiz, ju-ju, işte bazıda qullanıla, jurnal, tiraj, bu alınma sözlerdir. Olarnı, bu, demek, sesni, j sesini yazıda, latin yazısında bu şekilde qullanacaqmız, ju, ju, jurnal, tiraj kibi şekillerinde qullanacaqmız. Z arifi, Z arifi sözün z sesini kösterir, tutuq ses, ve sözün ortasında köresiz, öz, sözün soñunda küz, biraz kibi, sözün başında zarar, kene de sözün ortasında eki sozuq ses arasında aza. Biz bu sesni, demek, latin yazısını köremiz, latin yazısına keçken soñ büyük ve küçük böyle şekilde qullanacaqmız. Sizde sual peyda ola bile, nenen bağlı mına bu eki sözniñ yazıluvınen, e? Yani bazıda şimdi bizim işte başqa alimlerimiz, başqa fikirde olğan alimler ne deyler, latin yazısına keçsek, biz onı öz şeklinde yazacaqmız, yani bu yerde o yazılıp, bu z-nı yımşaqlığını kösterecekmiz. Aynı böyle küz, demek, küz dep bu yerde ü degil de u yazarıq ve soñunda mına bu yımşaqlıq işaretini qoyarıq. Ve sizge hatırlatmaq isteyim, keçken derste de aytıp, bunı aytıp keçken edim, demek, öz, küz kibi sözlerde asıl da bu yımşaqlıq işareti cenkten evel ne sebepten qoyulğan edi? Yani cenkten evel latin yazısından kene de kiril yazısına keçilgende, siz bilesiz o qaçıncı seneler, yigirminci yıllarnıñ soñundan otuzıncı yıllarnıñ soñuna qadar, e, bu keçken asırnıñ. Bu, demek, nasıl mahsus ince ö, ince ü sesini köstergen işaretler kirsetilmedi bizim kiril yazımızğa, kirsetilmedi ve bularnı biraz yımşaq olğanını köstermek içün, demek, tutuq sesten soñ yımşaqlıq işareti qoyulması teklif etildi. Neticede o, yañlış yol olğanını endi epimiz bilemiz. Yani, insan oquğanda böyle glaznoye çteniye deyler, közünen işte köre o yazğan şeyni ve çoqumız rus mekteplerinde, rus oqutuv rus tilinde alıp barılğan mekteplerde oquğanı sebebinden. Mına bu endi yımşaqlıq işaretini z-nı yımşatmaq içün qullanıp başladılar. Yani öz degil de öz, asıl biraz sağırlaştırıp ös degen telâffuz da bar. Küz degil de küz dep telâffuz yañlış böyle telâffuz telâffuzlar peyda oldı. Onıñ içün de men sizge bunı añlatqan edim, eger bizim işte bu başqa alimler teklif etken kibi yazsaq, soñ tilimizde olğan bütün sistema bozulacaq. Yani ne sebepten özleri dep ler qoşacaqmız, eger biz anda o-nı, qalın o sesini köstergen işaretni yazsaq, demek, sual peyda ola, özleri mi ya da ozları mı? Yani nasıl añlatacaqmız, ne içün biz lerni seçip aldıq, ince sesli yalğama ne ne sebepten seçip aldıq? Deycekmiz ki, çünki Sözüñ tamırında ö ince. Ya onıñ inceligini köstermeyip o yazsaq, soñ nasıl añlatacaqmız? Yani bütün sistema bozula, yani qaide sisteması, tilimizniñ imlâ sisteması, ses sisteması bozula. Onıñ içün de, ebet, öz, küz kibi sözlerde o doğru, yani köstermek kerekmiz bu ince seslerni. Olğanı kibi köstermek kerekmiz ve ebet yımşaqlıq işaretini köstergen apostrof anda keregi de yoq. Çünki qırımtatar tilinde tutuq sesler yımşaq olmazlar. Olar biraz ince sozuq sesler yanında yımşarlar. Siz qıyaslamaq isteseñiz, meselâ, den sözü bar, rus, den. D-dan soñ e kete ve d-ni deñ, d kibi, yani yımşaq telâffuz etile ve day, day. Rus tilinde d bar ve de bar. Amma qırımtatar tilinde deve ve dayı aynı telâffuz etile. Deve şeklinde telâffuz etilse de, bu edebiy tilge has olmağan telâffuz, şivege ziyadece has olğan telâffuzdır. Razısızmı aytqan fikirimnen? Yani deve deymiz, develer demeymiz, deve, dayı kibi telâffuz etemiz. Yani men sizge neni köstermek istedim? Rus tilinde tutuq sesler, tutuq fonemalar, nıñ daa bir ayrıca alâmeti bu olarnıñ qattı ve yımşaq olğanıdır. T bar ve T bar, Z bar ve Z bar, D bar, D bar rus tilinde. Qırımtatar tilinde ise tutuq seslerni öyle ayrıcı, tutuq fonemalarnı öyle ayrıcı alâmetleri yoq. Yani tutuq sesler bizde tek nege köre? Çıqış yerine köre ayrılalar, çıqış usulına köre ve davuş ve şuvultınıñ iştirak etüvine köre sağır, yañğıravuq, sonor ve ilâhre olurlar. Yani yımşaq ve qattı olmazlar. Bunı añladıñız, e? Yani rus tilinden farqlı qırımtatar tilinde tutuq sesler biraz yımşaq ög sıra sozuqları yanında. Meselâ, bar sözüni ve ber sözüni aytqanda, b, ber sözüni aytqandaki b, ber sözündeki b biraz, biraz incece aytılır, Şu sozuq sesniñ tesirinden, ög sıra sozuq sesniñ tesirinden böyle ayrılmaz bizde yımşaq qalır. Onıñ içün eger birevlerge añlatmağa isteseñiz, öz, küz, bugün kibi telâffuzlar, olar yañlıştır. Olar ya bazıda şive hususiyetini, ya da asıl yañlış demege mümkün. Añlaşıldı, e? Sualleriñiz olmasa, devam etemiz. İş ve y seslerinen sizde bir problema olmaz. E, bularnıñ yazılışı böyle bir davalar, tartışmalar çıqarmaz. K ve k sesi de tutuq sestir. Aytqanım kibi, sözniñ soñunda, başında qullanılır. Ortasında ve mında da problema mına bu kürek, kölmek kibi sözlerniñ yazılışında, men endi sizge añlatıp olğan olsam, yani kürek degende, kölmek degende de doğru köstermek kerek, yani ince ö, ü seslerini olğanı kibi köstermek kerek bu sözlerniñ. Nu, k arifiniñ asıl da yazılışı sizde endi problema doğurmay. Q, demek, sesini köstergen Q arifi latin yazısında da sizde, men bellesem, büyük böyle problemalar doğurmaz, onı raat-raat siz qullanasız ve yazasız. Aynı L ve aynı M sesleri ve olarnı köstergen ariflerdir. N ve M, yani qırımtatar edebiy tilinde eki ses de bar, N sesi ve Ñ sesi, yani biraz bular nasıl sesler sayıla, fonetikanı hatırlasañız, sonor sesler bir taraftan ve çıqış usulına köre olar asıl da Keñeş sesler deymiz, nelerni, Ayder Memetovnıñ grammatikasında burunlı sesler, burunlı keñeş seslerdir. Ve n, ñ sesleriniñ yazıluvında tek, işte, işaretinde, mına Tair oca ayttı, kompyuterde biraz toplağanda qıyınlıqlar peyda ola, çünki, ne deyim, Esasen, bu klaviaturamızda, Tair oca, türk nesi qoyulğan, doğrumı? Turetskiy yazık dep onı kompyuterimizge qullanğanda, anda çıqmay bu ñ sesi. Yoq. Ne sebepten o yoq? Çünki çoqusı latin yazısını qullanğan nelerde yoq bu işaret, onıñ içün de yoqtır. Onı şu nege kiresiz, simvolı, ve andan tapıp qullana bilesiñiz. Türkleri de bazı qullanğan Bazı nelerde arifleri bar. de yoq. Yani o da amerikan işte şudır yani tesiri. Tesirinde, ne? Nu, Yani belki. Amerika, Amerika Kitay kompyuterlerini yapqan soñ, onı endi olarda olsun yani. Belki, ümüt etemiz, yazıki, kotorıy mojno ustanovit, belki qırımtatar tili de peyda olsa ve o vaqıt kirsek, belki kelecekte bizde peyda olur bu işaret ve raat-raat qullanırıq. Siziñ diqqatıñıznı kene de mına aşağıdan q endi o ve o sesine, o arifine celp etmek isteyim. Bunı keçken derste ayttım, kene de qayta-qayta sizge aytam. Demek, kiril elifbemizde em ince ö sesini, em qalın ö, o sesini köstergen bir işaret qullanıla edi, doğrumı? Ve bu işaret, meselâ, orta, olmaq, soba, obyekt, Alınma solo kibi em özümizniñ sözlerde, asıl qırımtatar ya da türkiy sözlerde, em alınma sözlerde qullanıla edi. Em de, baqıñız, diqqat etiñiz, ötmek, ösümlik, bölmek, körmek kibi sözlerde de ö sesini yerine qullanıla edi. Baqıñız, ö sesini, aydı, añlayışlı, problema yoq. O, qalın ses bar, onı köstergen işaret bar. Amma bu yerde razısızmı böyle qullanılğanına? Yoq, ebet, çünki, kene de, mına ötmek sözünde bu onıñ inceligini köstermek içün şu t-dan soñ kelgen yımşaqlıq işareti asıl da köstermek kerek edi, amma insanlar onı añlap olalarmı soñunace? Yoq. Ötmek kibi telâffuzlar da, yañlış telâffuzlar da peyda oldı. Ösümlik kibi sözlerde, meselâ, balalarğa nasıl añlatmaq mümkün, kiril yazısınen olsa, ne sebepten, meselâ, bu nasıl asıl sesni köstere, qalınmı, incemi? Bu yerde episi ince kete, ösümlik degende, amma ne içün bu yerde o peyda ola? Bölmek sözünde, meselâ, ne sebepten mek qoşula anda, eger alsaq bunı qalın ses olaraq, ne sebepten mek, ne içün maq degil, körmek aynı, ne içün maq degil, eger bizde sistema bar, kene de qaytaram, singarmonizm bar, demek, onıñ içün latin yazısına keçsek, olarnı böyle doğru, bu seslerni doğru telâffuz etmege imkân bar. Demek, bu kiril yazısından latin yazısına bir şeyni keçirmek isteseñiz, bu, bu vaqıtta da pek diqqatlı oluñız. Yani kiril yazısında o, u aynı em ince, em qalın seslerni köstermek içün bir arif qullanılır. Amma latin yazısına keçsek endi raat-raat orta, olmaq, soba, obyekt, solo kibi sözlerde. Qalın sesni köstergen özüniñ işareti bar, amma ötmek, ösümlik, bölmek, körmek kibi sözlerde ince ö sesini köstermek içün endi özüniñ işareti bar. Problema yoq, em em añlatmaq içün, em ögretmek içün, em bir de bir qaidelerni menimsimek içün problema endi yoq. Añladıñız, ya? Çünki bazıda ana o nelerni men körem da, transliteratormı kibi şeylerni, bazıda ana o apostroflar peyda ola, yani şu o ve ü-ni da biz ilgeride ü sesine de kelecekmiz, bazıda böyle yañlış neteler, yazalar ve özümiz de hata yapamız. Çünki alıştıq, meselâ, eşittik bir yerde köy, Alamız da onı o kibi yazamız, yani tüşünip oturmaymız o yerde yañlış yazğanımıznı. Onıñ içün böyle vaqıtlarda diqqatlı oluñız yazğanda. P, ondan soñ R, S, T bu tutuq seslerni men belesem yazılışında sizde problema peyda olmaz. Bu episi sesler em sözüñ başında rastkelir, Em soñunda, em ortasında rastkelir bu tutuq seslerdir ve olarnı qullanmaq iç olarnı latin yazısında bu bu kibi sözlerni latin yazısında yazmaq içün mına bu işaretler qullanılır. Siz bu işaretlerni epsini yahşı bilesiñiz. Mına kene de, demek, u sesine keldik. U sesi, Asıl da, kiril yazısında u arifinen kösterile. Amma bizim kiril, şimdi qullanılğan kiril elifbemizde u arifi tek qalın u sesini köstermez, o ince ü sesini de kösterir. Baqıñız, uzun, qurmaq, tolu kibi sözlerde nasıl sesni köstere o? Bu u. Da o tarafqa baqmayıp, tek bu tarafqa baqıñız. Qalın u sesini. Amma üç, kül degende endi ince ü sesini kösterir. Yani kene de mına bu bizim kiril yazımıznıñ bir nesi, zayıf yeri, bir arif em ince sesini köstere, em qalın sesini köstere. Şimdi endi baqsaq, latin yazısına keçsek, demek, bu Transliteratsiya yapqanda, alıştırğanda diqqatlı olıp baqmaq kerekmiz. Demek, bu yerde endi em qalın u, em ince ü-ni köstermek içün özüniñ işaretleri olacaqtır. Ondan soñ f, f esasen alınma sözlerde qullanılğan sesni, tutuq sesni ifade etken f arifi. Latin yazısında biz onı raat-raat qullanamız, ğaliba öyle büyük problemalar bizde peyda olmaycaq bu sözni, bu kibi f sesi terkibinde olğan sözlerni latin yazısınen yazğanda iç te problema peyda olmay. Amma bu endi aşadaqı ayrıca kene de toqtalıp keçecem, keçken derste men bunı sizge ayttım, mına bu h arifi, kiril yazısında olğan h arifi, haber, ahlaq, anahtar, şeyh kibi sözlerde qullanılğan h arifi. Şimdi endi hatırlaydırsıñız, epiñiz oldıñız da keçken derste, e, men sizge qıyasladım. Yani ve dava tartışmalarnı bu, bu ariflerni latin yazısına, bu arifni latin yazısında kösterilmesinen bağlı problemalarnı añlattım. Yani bazı bir alimlerniñ, bazı bir tedqiqatçılarnıñ fikrine köre, demek, latin yazısına keçken soñ bizde eki h olmaq kerek, birisi bu qattı h, ekincisi hafif h, hafif h, men yengil h deyim. Bu yerde, demek, siz köresiz, Mına h arifi böyle arifnen kösterilecek ve haber, ahlaq, anahtar, şef kibi sözlerde, yani qattı h böyle haşnen kösterecekmiz. Amma, meselâ, deyik, Ableziz oca aytır sizge, ya bahar kibi, sahar, bahar, qahar kibi sözlerde nasıl kösterecekmiz? Anda o qattı h degil ki, haber. Ve hasta kibi sözlerdeki kibi h degil, ebet, onı da biz aynı şu haşnen kösterecekmiz. Çünki bugüngi künde, kene de tekrarlayım, Qurultay tarafından qabul etilgen elifbemizde şu haş işareti em qattı h-nı, em şu hafif h-nı köstergen bir işaret olacaqtır. Onıñ içün siz filolog olaraq buna diqqat etiñiz. Bu da pek çoq neler, yazışmalar, tartışmalar. Telâffuzda soñ problemalar olmaz? Telâffuzda nasıl problema ola bile? Mına siziñ fikiriñizce nasıl problemalar ola bile? Yani bizim Abdülaziz oca dey, eger haber degen sözde haş olsa ve bahar kibi sözde haş olsa, demek, haberni da biz başlarıq yengil, hafif aytmağa ve ya da bahar sözüni qattı aytmağa, öyle problemalar olur. Onıñ içün haber degil, aber kibi telâffuzlar. Amma men bellesem, şimdi, keçken ders men ayttım bunı, bu problema içün keçmesek latin elifbesine yañlış olur. Ne içün? Çünki daa Pek çoq davalar, tartışmalar bir 20 yıl sozulır. Onıñ içün teklifimiz böyle, şimdi qabul etecekmiz Qurultay tarafından qabul etilgen elifbeni, amma soñra zaman kösterir. Ve bu bu kibi nelerden işte qutulmaq içün, böyle yañlış telâffuzdan, belki telâffuz normalarını yazıp çıqarsaq da, Ve, meselâ, h terkibinde h olğan sözlerniñ sayısı da azdır. Biz olarnı yazıp, yanında transkriptsiya, yani nasıl telâffuz etilecek, bir kommentariy bersek, añlatsaq, yani h harfi em qattı, bu kibi sözlerde qattı h nı yerine qullanılır, bu kibi sözlerde ise hafif h yerine qullanılır degen bir izaat bermek kerekmiz mıtlaqa er bir, ne deymiz, Dersliklerde olmaq mümkün, eger biz dersliklerimizni çıqarıp başlasaq, balalarğa fonetikanı ögretkende, ocalarğa ögretkende, yani bu sözlerni, bu kibi sözlerniñ yanına transkriptsiyalarını berip, bu işaret böyle telâffuz etilecek, bu işaret bu sözlerde böyle telâffuz etilecek dep qutulmaq mümkün. Amma zaman özü kösterir soñ, belki kerçekten de bazı bir nelerde endi böyle fikirler peyda ola, Vaqıt kettikçe cemaat, halq, alimler añlasa, belki daa bir işaret qoşulur ve bu problema da çezilir. Em ocam bu vaqıtlarnı da beklemek kerekmiz zaten Azerbaycanlılar eki harfni qullanalar olardan nasıl qıynalğanlarını ögrenmek mümkün zaten. E, olardan da mümkün ögrenmeye. Soñ, misal, bazı da insanlar deyler ki, beklep oturmayıq, men eki h-nı da qullanayım. Amma bilesizm, elifbe de ve lingvistikada da bir, ne deyim, bir talaplar bar, bazı bir şeylerni qabul etmege, yazma ve ilâhre. Misal, men oca olaraq eki h olmasınıñ tarafdarım, men özüm şahsen, eki h olmasını. Onı da tüşünem. Meselâ, siz filolog olaraq ne vaqıt h yazılacaq, ne vaqıt hafif h yazılacağını bilesiz. Amma halqnıñ çoqusı bilmez, olar qıynalır, ayırıp olamaz qayda nasıl h yazılacağını. O tarafı da bar. Amma, ebet, doğru seslerni telâffuz etmek içün bu eki işaretniñ de qullanmasınıñ tarafdarım, oca olaraq. Amma, baqıñız, nege razı degilim? Men, misal, istedimmi eki h-nı qullanam, qullanam. Başqa bir oca istemeymi qullanma, razı degil, qullanmay. Öyle olmay. Tilde, er bir tilde bir elifbe olmaq kerek. O elifbe er kes tarafından qabul etilmek kerek ve yazmaq şu qullanılğan elifbede şarttır. Añlaysız, çoq şeylernen, meselâ, dudaqlılıq qaidelerinen de biz razı degilmiz. Bazıda, meselâ, siz bilesiz, istisnalar qaideden de çoq. Meselâ, latin elifbesine de keçsek, meselâ, o, nıñ degende biz o, nıñ yazamız, o, nun degil ve ilâhre. İstisnalar çoq, qaide qolaysız. Men onı añlayım oca olaraq. Amma aqqım yoq yazmağa istegen kibi. Çünki mına Riza ağa Fazıl yaza, istegen kibi, Tair oca. O nasıl doğru saya? Öyle yaza, onıñ delilleri de bar, onıñ doğru yazğanı, amma ocalarnı, talebelerni biz közde, köz ögüne alsaq, meselâ, oca kire, derste bir şey añlatmaq istey, ya da bir diktant yazdıra, bir derslikte öyle yazılğan, bir derslikte böyle yazılğan, bir öyle şey olmaz, balalar. Yani qabul etildimi, mına bugünki künde başqa elifbemiz yoq, doğrumı? Qurultay tarafından bu elifbe qabul etildi. Ebet, muzakereler ola bile, tartışmalar ola bile ve belki halqara bir konferentsiya, simpozium toplanıp belki çezilir bu şey. Amma o çezilmegence bu şeyni biz kim nasıl istey öyle yazıp olamaz. İsmail ocam meni söge de bazıda, Ne içün öyle yazdıñız, ne içün böyle, o doğru degil, bu doğru degil, kirill elifbesinde bile. Amma men aytam, barmı imlâ qaideleri, meselâ, orfografiya luğatı, anda yazılğan, Tasil nazirligi tarafından tevsiye etilgen, oldı. Mına, Türkiyede baqıñız, orfografiya luğatları qanundır er kes içün. Anda nasıl yazıldı, o luğatlarda nasıl kösterile, öyle yazmaq kerek. Onıñ içün aytam da, bu h-nen ve h, h-nen bağlı problemalar belki çezilir. Neleri de bar, tarafdarları çoq eki h-nı kirsetilmesine. Amma bugünki künde daa bu mesele çezilmedi ki, öyle olğanı kibi qabul eteyik, soñ belki bir şeyler deñişer. Onı da eki h qullanmaq içün sen de arap, arapçanı da, farsçanı da bilmek kereksiñ. Yahşı bilmek kereksiz. Onıñ içün aytam. Araplarda da eki h degil, üç h tili bar ya. O da bar ve soñ aytam da, filologiya saasında faaliyet köstergen insanlar içün bu belki çoq büyük problema olmaz. Amma adiy halq içün barsın da ayırsın bu şeylerni. Onıñ içün belki bir taraftan menim aytqanım da doğrudır, bir şu haş olsun ve tek arfaepik normalar bar. Yazuv normaları bar ve telâffuz normaları, olar bazıda farqlanalar. Tasavvur etiñiz, ruslar sobaka dep aytmay, sobaka dey, sobaka yaza, çto dep aytmay, şto dey, amma yazğanda çto dey. Onıñ içün telâffuz normalarını biz yazğanda, belki mına bu orfografiya luğatını çıqarsaq, Tair oca latin yazısınen orfografiya luğatını çıqarsaq, Onıñ nesinde, terkibinde mıtlaqa orfoepik normalarnı da kirsetip, bu şeylerni onıñ yardımınen tüzetsek de olur ola bile. Daa bir ne, ts. Yani siz bilesiz, bu ts arfi ve ts sesi asıl da qırımtatar tiline has ses degil. Ve bizim mına şimdi qullanılğan kirill elifbesinde de bu arif, bu işaret tek alınma sözlerniñ terkibinde qullanılır. Meselâ, tsirk, aktsiya, Tsiolkovskiy, Kunitsın, Garkovets kibi soyadlarında ve böyle şeylerniñ adlarında qullanılır. Onı nasıl latin yazısına keçken soñ nasıl işaretlernen kösterecekmiz? Mına bizim tekliflerimiz böyledir. Endi köresiz, e? Ts, Kunitsın degende t, s böyle nenen, işaretler birleşmesinen kösterecekmiz. Tsirk, tsirk. Böyle teklifler bar, işte, sirk şeklinde, aksiya, ğaliba türk tilinde. Türk tilinde nasıl? Türk gruppası. A, ukrain. Meselâ, böyle, ğaliba türk tilinde öyle, sirk, aksiya kibi yazılır, amma biz teklif etemiz böyle eki işaretniñ birleşmesi ile köstermek, tsirk, aktsiya, Tsiolkovskiy, Kunitsın, Garkovets kibi şekilde yazmalı. Amma köresiz, nenen sleşnen onıñ variantları da kösterilgen. Kene de bu sözlerniñ yazılışı böyle çeşit türlü muzakereler doğura bizde. Şimdi ç, ç arifniñ ve bu arif köstergen sesniñ Talil etsek, tutuq sestir, sözniñ başında. Ortasında, soñunda qullanılır ve bunıñ da yazılışı büyük sizge qıyınlıqlar doğurmaz. Tek men qaytarım, men şimdi siz yoq ediñiz ğaliba keçken ders, qaytarım cenkten evelki olğan yazığa, elifbege ve anda körersiz. Ca, c sesi, bu c sesi bizde büyük böyle problemalar doğura edi ve doğura şimdi kirill elifbesinde C, qırımtatar tiline has olğan C sesini köstermek içün bir işaret yoq. Biz onı böyle eki işaretnen kösteremiz, ya, D, J. Şimdi tüşünip baqıñız, çoqusı balalarnıñ çoqusı oqutuv rus tilinde alıp barılğan mekteplerde oquylar. Onıñ içün de olar rus elifbesini çoq qullanalar ve D arifi bar, J arifi bar. Amma böyle onıñ qoşuluvı nen işte qoşulıp aytılğan neleri böyle mahsus sesler yoq. Meselâ, C sesi rus tilinde yoq. Onı köstergen işaret de elbette yoqtır. Onıñ içün şimdi baqıñız, cami, accı, ilâc kibi sözlerni telâffuzında bizde büyük problemalar peyda oldı. Men özüm şaatım, oca sözüni oca şeklinde, cami şeklinde, canım şeklinde oqulğan neler, attaki ğaliba yırcılar da canım, kel yanıma, canım, men seni sevem ve ilâhre kibi. Köresiz? Onıñ içün mına bu, ebet, latin yazısına keçkenimiz bizge bu pek yahşı olacaq, pek qolaylı olacaq bu tarafta. Yani endi bir ses barmı, ses, C sesi, onı köstergen tek bir işaret. Ve böyle baqsañız, asıl bu sözlerniñ yazıluvı da qısqara. E? Zritelno deymiz. Accı sözüni baqıñız, balağa oqumaq içün, eger o bala oqutuv rus tilinde alıp barılğan mekteplerde oqusa, baqıñız, acı, acı, dj, dj kete, e? Amma latin yazısında, latin variantında köresiz, accı. Em qısqa oldı söz, baqıñız, ne qadar qısqardı. Eki işaretke qısqardı. Cami sözü de, ilâc sözü de aynıdır. Yani bu yerde, bu taraftan da bizge bir yengillik. Asıl da, Tair oca, siz çoq toplaysız, kirill yazısınen yazılğan maqaleni latin yazısına çevirseñiz, qısqara metin, köresiz? Yani metin qısqarğanı, elifbe asıl nege hızmet etmek kerek? Yazını yengilleştirmege, oquvnı yengilleştirmege hızmet etmek kerek. Ebet, qısqaca olsa daa qolay ola, amma bu c-lar, m-lar, ğ-lar, q-lar bizim yazımıznı daa uzun, daa qolaysız yapa. Ş, ş-nı ayttımmı ya aytmadımmı? Ş, ş-da da sizde problema olmaz, e? Şerbet, qaşıq, baş, yani tutuq sesni köstere, söz başında, söz ortasında ve soñunda Bu, peyda olğan işarettir ve bu işaretni köstermek içün böyle bir ne qullanıla, arif qullanıla ve sizde problema yoq. Nede bar, klaviaturada bar, problema doğurmay bunıñ yazılışı. Mına ş-ğa kelsek, aynı men aytqan ts arfini añlattım da, ş-nen de aynı öyle problema bar. Baqıñız, bu asılda bizim tilimizde qullanılmay desek olacaq. Şin, tek alınma sözlerde qullanılğan işarettir. Meselâ, şçerba, şerba, yaşik, borşç kibi sözlerde. Yani bu qırımtatar tiline asılda has ses degildir, qırımtatar tiline has ses degil ve tek alınma, alınma sözlerde biz bu seslerni qullanamız. Alınma sözlerde, demek, qullanır ekenmiz, latin yazısına keçsek, Sizge nasıl, qolaysızmı? Balalar diñleycimi? Latin yazısına keçsek, bu, bu endi sesni. Eki işaret ile kösterecekmiz, ş ve ç. Aynı ts kibi, ts, tsirk dedik, şçerba, yaşçik, borşç kibi şeklinde qullanacaqmız. Bunda da sizde belki sualler peyda olur. Barmı sualleriñiz? Yoq sualler. Yani böyledir. Ve. Hocam, men biraz qısqaca onlardan añlatayım ki, yani Şimdi qırımtatar halqınıñ arasında böyle bir areket peydalandı ki, biz yavaştan-yavaştan kiril urufatından latincege keçmek isteymiz ki, ve bu kursunıñ sebebi de aynı ondan ibarettir ki, işte bu kirilce ve latinceniñ bir hususiyetleri üzerinde laflarımız keçirile ki, İnşallah bu da ocam devam etecek. Kirilceden latincege keçkende işaretlerni nasıl? Demek, nevbetteki kiril yazısında qullanılğan ı arfi, i, ı işareti, eger latin yazısına keçsek, böyle siz körgen işaretnen kösterecekmiz ve bu işaretniñ de sizde yazılışı, Oqulışı iç de bir problema doğurmaz, yani şıq, baqılmaq, sarı sözniñ başında, soñunda ve ortasında, yani böyle yazılacaq ve böyle oqulacaq, sizde problema yoq. E sesi, demek, el kibi eşitmek, mında hata keçken, özüm de oqudım da, eşitmek kibi Köresiz, eşitmek sözü. Bu sözlerniñ yazılışında e işareti qullanıla, çünki kiril yazısında, biz onı latin yazısına keçken soñ şu işaretnen kösterecekmiz. Yuqarıda men sizge aytıp keçtim, e, eger sözniñ başında qullanılsa dedim, meselâ, yel degende, Amma tek başında eki işaretnen kösterilmez, eki ses köstermez. El sözünde de, demek, bir sesni o köstere ve böyle işaretnen kösterecekmiz. Eşitmek aynıdır. Yani yel ve el, siz farqını duyasız. Telâffuz etkende de bu farq duyuladır. Ve yu arifi, yu arifiniñ yazılışında bu yerde nasıl problemler bizde peyda ola bile? Demek, ne vaqıt bizde kiril yazısında yu arifi qullanıla? Sözüñ başında, yurt, yuvaş, ve ecamıñ başında, ayuv kibi sözlerde, yurt, yuvaş, ayuv. Bu sözlerde yu arifi Eki sesni ifade etkenini siz özüñiz duyasız, qulağıñıznen eşitesiz. Meselâ, yurt degende y, u eşitesizmi? Yuvaş ve a, yu degende de eki sesni. Mına şimdi endi bunı latin yazısınen köstermek istesek, bu yu arifini endi latin bu sözlerde, bu kelimelerde latin yazısında yazsaq, Yu arifi köstergen eki sesni de özüniñ işaretlerini qoyacaqmız. Yani y, u, yurt degende y, u, yuvaş, ayu kibi şekilde yazılır. Bu şeylerni añlaysıñız. Amma yu arifi tek böyle sözlerde degil de, sözüñ başında İnce seslerni köstermek içün de qullanılır edi elifbe, kiril yazısında. Meselâ, yürek, yüvez degende de aynı şu yu, yurt, yuvaş kibi sözlerde yu qoyamız ve yüvez, yürek kibi sözlerde de yu qoyamız. Ebet, balalarğa barınca añlatım, ne içün o sözlerde o qalın sesni kösterdi, bu sözlerde ise ince sesni. Onıñ içün latin yazısına keçsek, bu problema bizde qolaylıqnen çezilecek, çünki özüniñ işaretini qoyacaqmız, yürek, yüvez kibi şekilde yazılır. Ondan da ğayrı, yu arifi, köresiz ki, sözniñ ortasında, eca ortasında mına, sözniñ soñunda da yazılır ve bu vaqıt kiril yazısında o bir sesni köstergen işaret olaraq qullanılır edi ve bu ses nasıl sestir? Ü sesi, bir ses, yani bu yerde endi y degil, bir ü sesi. Onıñ içün ki, latin yazısına keçmek içün dülber, tüş. Külkü kibi şeklinde yazacaqmız. Añlaşıldı, e? Yani problema nede edi? Bir yu arifi em qalın sesni, em ince sesni, em bir sesni, em eki sesni yazmaq içün qullanamız şimdiki kiril yazısınen. Amma latin yazısına keçken soñ, yazğanımız endi köstere, nasıl sesler anda biz qullandıq ve o taraftan pek oñaytlı olacaq. Ve ya arfi, ya arfi da aynıdır. Demek, qullanğan kiril yazısında bu arif em eki sesni köstergen işaret yerine yazılır, em bir sesni köstergen işaret yerine yazılır, em qalın sesni köstergen işaret yerine yazılır, em ince sesni. Yağmur, yarıq, ayaq, derya, havyar, eşya kibi sözlerde kiril yazısında bu, demek, yağmur, yarıq, ayaq, derya, havyar, eşya epsinde eki sesni köstergen işaret yerine yazılır edi, qalın işaret yerine. Endi diqqat etiñiz, latin yazısına keçsek, demek, bu yerde endi bu seslerni biz kereki kibi kösteremiz. Yani şu y-ni tek eşitmeymiz, biz onı yazıda kereki kibi kösteremiz ve onıñ yanındaki, y-niñ yanındaki sesniñ de qalın olğanını bir kereden biz köremiz. Em, ocam, bu qalınlıq arifini dedim de, yani kiril ceetinde, Bu qalınlıq işareti de yo'nıñ yanında qoyulmasa da bam-başqa problemalar çıqmağı mümkün. Mına, misal, havyar dediñiz de, qalınlıq işaretinden olmasa, havyar olacaq. Havyar olacaq. Yo da, yani kirilcesinde de yo arifi de, demir yol, bazı gazetalarında da böyle demir yol yazmaylar, demir yol, demir yol yazalar. Tamam, Demirel kibi ola. Baş yol, baş yol yerine baş yol dep yerine yazılır. Tamam, bu arfi Onıñ içün o problemalardan qaçınmaq içün mına bu işaretlerni ortasına soqtılar, degen kibi. Amma kene de onı yazğan yaza, yazmağan yoq. Öyle problemalar doğru. Siz doğru aytasız onı, öyle problemalar Yani studentler arasında da pek çoq bu kibi problemler çıqa. Asıl da, ebet, bu işaretler Bizim tilimizni, sesler sistemasını doğru köstermek içün yazıda kelişmey. Asıl da kiril yazısın kelişmey bizim nemizni, sesler sistemini yazıda köstermek içün. Onıñ içün de keçmege aveslimiz. Demek, ve mına bu sözlerde kâr, ilâc, inkâr, nikâh kibi sözlerde de ya arifi Endi bir sesni kösterir, bir sesni, amma bu ses biraz, meselâ, ne deyim, ince a sesi deymiz, amma bu ses, meselâ, bar, ana kibi sözlerdeki a-dan biraz incedir. Ve bunı inceligini köstermek içün olarnıñ bu işaretni biz latince aynı a-nı yazamız, amma üstünde böyle, ne deyim, qalpaçıqmı, böyle mahsus işaret, bilmeyim, türk tilinde ne deyler o işaret? Şapka. Şapka deylermi? Türk tilinde de öyle deylermi? Niçün şapka eken? Men, men balalarğa añlatqanda derste deyim, böyle bir qalpaçıq deyim. Yani bu şapka belki türkiy sözlerinden çıqqan bir sözdür. Belki, belki biledim, çünki men beledim başqa işaret qullanılır. Böylece, böylece, mına biz siznen baqıp çıqtıq ğaliba, bütün nemizde olğan, Yani kiril elifbesini qıyasladıq latin yazısına keçkende, bu kiril yazısında olğan işaretlerni nasıl etip biz siznen, demek, kösterecekmiz. Siz musaideñizle daa bir qoşmaq isteyim ki, yani kösterttiniz da, anda ye arifi bar edi. Soñ zamanlarda talebeler de, ocalar da, ya, evet, ye arifi olsa kerek. Tamam, yoq, keçildi, keçildi. Yani biz, bizim tüşüncelerimiz bile kiril hurufatına böyle bir ke, hattılaşıp qaldı ki. İşte, yoq, yoq, keçtik mına, ye, ye arifi, ye arifi. A, yo arifi? Ye, ye, A, ye ye arifi, ye arifi olsun. Aha, ye. Yani, talebelerimiz böyle bir hatalarımız bile var, ya, misal, kirilce yazğanda ye ve, evet, ye ve yo arifleri aynı, yani, yazılarda, yo, yo yazılmay, eki noqtanen ye yazıla. Ya, qırımtatarlarında da aynı, buna uyğunlaştırım, yani, vaqtını coymamaq yerinde de ses yazalar, faqat ses olmamaq kerek, söz olmaq kerek kibi şey. Yani, böyle hatalar çıqa. Bunıñ içün, yani ki, latince yazğanda biz ses, söz kibi yazmamız, yoqsa söz, ses kibi yazmamız, onı doğru şekilde Bilesiñ, yazacağımız. Tair oca, sizge añlatmaq isteyim, bu rus tiliniñ tesiridir. Ebet, yani. Rus tilinde, rus tilinde, yani bu, bu işaretler sözniñ manasını ayırmağa hızmet etmez. Ebet. Amma qırımtatar tilinde ve, men bellesem, türk tilinde de aynı, dert bar ve dört bar. Ebet. Ses bar ve sez bar, sezmek sözünden ve söz bar. Yani qırımtatar tilinde bu işaretler mana ayırıcı vazife becere ve bu şeylerni men talebelerge derste añlatam. Amma bazıda qulaqlarından bu yaradan kirip, bu yerden Yoq, ocam, kirilce belki ola bilir, yani bir qulağından kirip, başqa qulağından çıqacaq, faqat latin hecesinde iç başqa bir Variantı olmaz ki. Men biraz nemiz, bazı talebelerimiz keçken ders olmadı da, köstermek isteyim. Yani cenkten evel. Mında, baqıñız, şimdi bu elifbe Qurultay tarafından qullanılğan, qabul etilgen elifbedir, doğrumı? Amma men şimdi sizge kösterem daa tartışmalarnı. Mına bu 28 otuzıncı seneleri, yani qullanılğan daa bir elifbemiz bar edi ve bu elifbe biraz şu Qurultay tarafından qabul etilgen elifbeden farqlıdır. Farqı, men sizge endi añlattım. İşte, bazı bir nelerni, işaretlerni yazıp çıqarttım bu yerge, aselet sizler içün. Yani, bugünki elifbe bu sırada ve yigirminci, otuzıncı yıllarda qullanılğan elifbe, yani cenkten evel bizde latin elifbesi qullanılır edi. Eger qırımtatar yazısınıñ tarihına bir köz taşlasaq, o, soñki mına bu asırda bir qaç kere deñişti. Meselâ, 26-ncı senelerine qadar qırımtatar yazısı arap yazısını qullanıp keldi ve qırımtatar tilinde çıqqan bütün terslikler, bilmem, edebiyatnen bağlı bir şeyler arap yazısınen yazılğan edi, atta ki, ne deyim, grammatikalar, til, til, til bilimi deymizmi, onen bağlı derslikler, olar Gasprinskiy adına kütüphanesinde şimdi bar. Arap yazısınen bizde pek çoq şeyler bar yazılğan. Bu yerde olsa, men sizge kösteririm onı. Mına, Şevki Bektoreniñ Tatarca sarf ve nahv adlı grammatikası da mına qırımtatar tilinen bağışlanğan, qırımtatar tiliniñ sesleri, tutuq, sozuq, ne deyler türkçe, Sozuqlar, tutuqlar unuttum endi, türkçe biledim, yoq. Şimdi hatırlasam aytarım. Fonetikasınen, ses sistemanıñ, sesler sistemasınen bağlı işte malümatlar episi arap yazısınen berilgendir. Mına bu Gasprinskiy adına kütüphanesinde, kütüphanede saqlı bar bu şeyler. Biz olarnı transliteratsiya yapıp da, biraz olsa da bir yüz, 200 ekzemplâr alimler bilsin, şu tilimiznen oğraşqan insanlar bilsin dep yapmağa, çıqarmağa isteymiz, amma daa yapıp olamadıq. Aytacağım, yaparıq, inşallah. Yani farq bundadır, bugünki künde Qurultay tarafından qullanılğan elifbe ve şu otuzıncı seneleri qullanılğan latin elifbesi. Yani bugünki künde eger biz C sesini böyle işaretnen köstersek, cenkten evel ki deyim, savaştan ögüne ki nelerde, elifbemizde şu başqa işaret qullandı. Aks. Aksine, ç sesini biz şimdi bu işaretnen köstersek, cenkten evel, yani bular sanki yerlerini avuştırdılar, duyasız, e? Yani ö sesini ince, yımşaq, ö sesini yuvarlaq, ö sesini köstermek içün, mına bugünki künde biz bu işaretni qullanamız, cenkten evel buña oşağan, belçiginde bar edi, men bunı taptım simvollarda, onı kösterem. Yani ve j sesleri farqlı, m sesini köstermek içün böyle işaret qullanılğan, ğ sesini köstermek içün qullanılğan işaretni men simvollarda bile tapmadım, onıñ içün bu yer boş qaldı, yani tapıp olamadım, cenkten evel ğ sesini de bu işaret köstermez edi, biraz başqa, men metinlerni de isteseñiz kösteririm. Ve ü sesini, baqıñız, ü sesini köstermek içün, şimdi biz bu işaretni qullanamız, cenkten evel bu işaretni qullanır edik, şimdiki elifbemizde bunı biz y sesini köstermek içün qullanamız. Ve i sesini qullanmaq içün qısqa, meselâ, bir kibi sözlerde mına böyle işaret qullanılır edi. Şimdi davalar, alimler arasında çoq davalar kete, bu latin elifbesine keçeyik, keçsek nasıl elifbeni qullanayıq ve ilâhre kibi. Bizim şahsiy, menim şahsiy fikrim ve bizim fakultette çalışqan işte ocalarnıñ fikrine köre, eger biz cenkten evelki qullanılğan elifbeni qabul etsek, şimdi çoq zorluqlar çekecekmiz. Birinciden, ne, bilgisayarnen bağlı, klaviaturanen bağlı işaretler. Ondan da ğayrı, bizim yanımızda qomşumız Türkiye, başqa Azerbaycan. Biz oquğanda, meselâ, c sesi ç yerine oquycaqmız, ç sesi yerine c sesini oquycaqmız. Ne kerek öyle qıyınlıqlar doğurmağa? Elifbe insanlarnı bu faaliyetini qolaylaştırmağa tırışmaq kerek, yani oquv ve oqutuv protsesslerini yengilleştirmege tırışmaq kerek. Biz ise aksine özümizge qıyınlıqlar, işte, qıdıramız, özümiz özümizge. Onıñ içün, ebet, cenkten evelki qullanılğan elifbe bizge çoq kelişmey bugünki künde. Ve daa bir farqı, Cenkten evelki elifbemizde şu eki h bar edi. Bugüngi Qurultay tarafından qabul etilgen elifbede öyle eki h Onı men sizge yoq. aytayım, Onıñ cenkten probleması bundadır. Cenkten evelki eki h da qullana edi, faqat qırqıncı senelerindeki Azat Qırımda endi bu endi ekinci h da az qullanmağa başlandı, az qeyde keçmeye başladılar. İşte, mına bu cenkten evelki qullanılğan elifbemizni köresiz. Bu pek çoq böyle neler, yazılarımız, kitaplar, derslikler böyle j sesini köresiz farqlı, şimdiki jurnal, jiletka kibi sözlerde. Mına bu biraz yaramay körüne, lâkin bu yerde yahşıdır. Mına bu. Men sizge añlatqan edim keçken derste, yani pek çoq davalar, tartışmalar oldı. Mına, bu körgeniñiz Bütünqırım ekinci ilmiy orfografiya konferentsiyasınıñ tezisleri. Yani bu konferentsiyalarda da pek çoq muzakereler oldı. Nasıl keçecekmiz arap yazısından latin yazısına, keçsek arap sözlerini nasıl şekilde yazacaqmız Ve ilâhre, ilâhre böyle çoq böyle davalar, tartışmalar bu til konferentsiyalarını, amma köresiz, materialları episi latin yazısınen endi berilgendir. İşte, mına bu, bular. İşte bu eki H probleması men sizge añlatqan. Yani şimdi çoqusı bizim Çoqusı dep, bazı bir alimlerimiz, tedqiqatçılarımız, yani eki işaretni qullanmasını, qavğası da kete desek olacaq, doğrumı? Çünki pek bazı alimlerimiz qattı tura bunda, deyler, mıtlaqa elifbede eki h olmaq kerek. Amma biz endi bu şeyni muzakere ettik. Eki h bir taraftan, ebet, doğrudır, çünki eki farqlı sesni köstere, qırımtatar tilinde em Qattı h bar, haber kibi, hasta kibi, em hafif h sesi bar. Onı köstermek içün, belki de, eki farqlı işaret olmaq kerek, amma Qurultay bu ekinci. sesni, ekinci işaretni qullanmasından vazgeçti, Qurultay tarafından qabul etilgen elifbede bir işaret bar ve şimdi, bugünki künde bu bir işaretni biz qullanamız, em qattı h-ni, em hafif h-ni köstermek içün. İşte biz de Yevromeydanğa çıqıp onı aytmaq kerekmiz. Yevromeydan bilmeyim nasıl, işte böyledir. İşte bugünge aytacaqlarım, eger sualler olsa, Tair oca. Sağ olun hocam. Endi biraz teneffüs maña kerek olacaq. Sağ olun, ürmetli arqadaşlarımız, dostlarımız, musafirlerimiz. Endi kelecek bu dersimiz da çarşenbe künü aynı odasında on beş qırqta olacaq. Ve yalnız ocamız, Emine ocamız degil, başqa ocalarımız da kelecekler. Qırımtatarca latin elifbesiniñ maiyetini ögretilecekler. Onıñ qırımtatar ğayesinen birligini añlatacaqlar ve, elbette de, türkiy halqlarnıñ arasında bizim da yerimiz aqqında da bir-eki laflar da qoşulacaq. İnşallah, siziñ da bu çarşenbe künü on beş qırqta bekleymiz. Sağ oluñ. Amma siz keç qaldınız ğaliba, da? Biraz keç qalsalar da, inşallah da, kelecek sefer mına sizge de bu bizim Kursumıznıñ temsil etken dersli defterlerimizden de bir-eki danesini bermek isteyim ki, er alda siz buna baqıp da, bu bizim kurslarımız aqqında iç bir unutmañız bu ay devamında inşallah. Endi siziñ musaitiñizle siziñ bir fotoğa çıqarma isteyim ki, mümkün olsa, Ocamıznen beraberlikte. Ay, keliñiz, qızlar, sizge de bir insan olacaqsıñız. Ocam, bitiremiz. Elbette, ne içün olmasın? Bizim işimiz boş-boş olmasın. Keçiñiz, qızlar. Hiç kimseden qorqmañız. Qorqsañız, mına Tair ocañız var mında. Siz de keçiñ. Keçiñ, keçiñ.